Om Swastiastu. Kacunduk malih sareng titiang I Wayan Miarsa Darmita. Saking wedar inggihan basa alus ring sajeroning angga sarira. Indik papahannyane puniki pahan angga sarira ring awak utawi angga. Pasanap punika wenten baong, pala, tangkah, tundun, nyonyo, basang, bangkiang, bebokongan. Baong basa alusnyane kanta. Pala, bahu, tangkah, dada, tundun, ungkur, nyonyo, susu, utawi santen, utawi payudara. Basang, waduk utawi weteng. Bangkiang, madia utawi wangkong, bebokongan, pinggul utawi jaganan. Indik basa Indonesia, kanta, basa Indonesianyane leher, bahu, basa Indonesia bahu, dada, basa Indonesia dada, ungkur, punggung, susu, susu, utawi payudara, payudara, waduk, perut, madia, pinggang, pinggul, bokong. Sane mangkin lanturang malih wenten lengen, basa alusnyane kana, basa Indonesia lengan. Sipah, basa alusnyane apitan, basa Indonesia ketiak. Siku, basa alusnyane kona, basa Indonesia siku. Tulang, basa alusnyane asta utawi galih, basa Indonesia tulang. Getih, basa alusnyane rah, basa Indonesia darah. Pungsed, basa alusnyane odel utawi puser, basa Indonesia pusar. Bulu, basa alusnyane roma, basa Indonesia bulu. Lima, basa alusnyane tangan, basa Indonesia taler tangan. Inggih wantah sapunika titiang prasida nguningayang ring galah sane mangkin, kirang langkung titiang aturang agung rena pangampura. Pinaka wasananing atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.